Lakaka. God have mercy upon us. It's okay. Wait. Wetin dey do una now? Una me dey hustle for dey find money. Una dey here dey fight. Wetin happen? See this boy. He say him mother cook pass my mother. I no understand. Hey, you no dey hear? I say this boy say him mother cook pass my mother. Say mama cook pass your mama. Yes. Why una dey fight? Yes. Oya, make una dey fight. Yeah, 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 yeah. I don swear for una. Fear.